Samarkand dapat itu surat daripada muhafid atau gubernur di Khurasan, hantarkan tenteranya pergi ke tempat keluarga Imam Al-Bukhari. Halau juga dia malam ini juga. Bila dihalau, malam hari raya Idul Fitri. Katanya, biarlah esok nak solat aku, pasti aku balik, aku keluar. Malam ini juga. Tapi Nabi tetap menemani Siti Safiyah yang hanya beberapa langkah kaki nak balik ke rumahnya ditemani oleh Nabi supaya kita belajar memerhati kepada keselamatan kita punya ahli keluarga. Yang perempuan khususnya. Tapi zaman kita sekarang kan pukul 1 malam perempuan driving sendiri. Kan? Aku tak peduli walaupun tubuh badan aku ini cincang, dibuat apapun kepada tulang-tulang aku, yang penting mati di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Mau dicincang, mau sakiti satu-satu, yang penting di jalan Allah Subhanahu wa taala. Artinya nyawa ini rakhis, murah kalau dikorbankan di jalan Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nahl. Surah An-Nahl muka surat 279 ayat yang ke-106. Surah An-Nahl ayat yang ke-106 muka surat 279. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا وإن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Alih. Maksudnya, sesiapa yang kufur kepada Allah sesudah ia beriman, maka baginya kemurkaan dan azab dari Allah, kecuali orang yang dipaksa melakukan kekufuran sedang hatinya tenang tenteram dengan iman. Akan tetapi sesiapa yang terbuka hatinya menerima kekufuran, maka atas mereka tertimpa kemurkaan dari Allah dan mereka pula beroleh azab yang besar. Kekufuran mereka yang demikian itu ialah kerana mereka lebih mengutamakan kehidupan dunia daripada hari akhirat, dan kerana Allah tidak memberi hidayah petunjuk
yang menyampaikan kaum yang kufur ingkar kepada kebahagiaan di akhirat. Mereka itulah orang-orang yang telah dipatri akan Allah hati mereka dan pendengaran mereka serta penglihatan mereka, dan mereka lah orang-orang yang lalai. Tidak syak lagi bahawa mereka ialah orang-orang yang rugi pada hari akhirat kelak. Kemudian, sesungguhnya Tuhanmu memberi pertolongan kepada orang-orang yang telah berhijrah sesudah mereka difitnah oleh kaum musyrikin. Kemudian mereka berjihad serta bersabar. Sesungguhnya Tuhanmu sesudah mereka menderita dan bersabar dalam perjuangan adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Allah akan mengampunkan dosa-dosa mereka itu pada hari kiamat. Hari tiap-tiap diri datang membela dirinya semata-mata, dan tiap-tiap diri disempurnakan balasan apa yang telah dia kerjakan sama ada baik maupun jahat, sedang mereka tidak akan dianiaya sedikit pun. Dan berhubung dengan hal kaum kufur ingkar, Allah memberi perumpamaan seperti sebuah negeri yang aman damai dan tenteram, yang didatangi rezekinya yang mewah dari tiap-tiap tempat. Kemudian penduduknya kufur akan nikmat-nikmat Allah, maka Allah merasakan kepada mereka kelaparan serta ketakutan yang meliputi keseluruhannya disebabkan apa yang telah mereka lakukan. Dan demi sesungguhnya mereka telah pun didatangi oleh seorang rasul dari kalangan mereka sendiri, lalu mereka mendustakannya, maka mereka pun ditimpa azab sedang mereka berkeadaan zalim. Oleh itu, makanlah wahai orang-orang yang beriman dari apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kamu dari benda-benda yang halal lagi baik, dan bersyukurlah atas akan nikmat Allah jika benar engkau hanya menyembahnya semata-mata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, nawayna at-ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal-intifa' wal-ifada wal-istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat membicarakan tentang bahaya kufur dan besarnya nikmat iman. Tidaklah dilihat kekufuran itu sebagai satu perbuatan dosa yang paling besar, melainkan nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah adalah iman, karena lawan kufur adalah iman. Antara kufur dengan iman, manusia ada 4 macam. Ada orang yang beriman dalam hatinya terungkap melalui lisan, dan itu adalah hakikat kesempurnaan iman. Qaulun bil lisan wa i'tiqadun fil janan wa amalun bil arkan. Iman itu tasdiqun bil janan, keyakinan dalam hati. Wa qaulun bil lisan, diungkapkan melalui lisan. Wa amalun bil arkan, dan melakukan dengan anggota tubuh badan. Itu iman. Adapun yang kedua, manusia kufur di dalam hatinya dan terungkap melalui lisannya. Maka ini kekufuran yang terang. Yang ketiga adalah orang yang kufur dalam hati, tapi mengungkapkan iman dengan lisan. Ini golongan orang-orang munafik yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu berada pada peringkat adab api neraka yang paling dalam. Ianya lebih dahsyat daripada orang-orang kafir yang lainnya, golongan musyrikin. Lebih dahsyat hukuman kepada orang-orang munafik. Disebabkan selain kekufuran, dia telah menipu orang lain, sehingga dilihat seakan-akan beriman walaupun hakikatnya kufur, berbeza dengan orang-orang yang kafir yang terang-terang dalam ia tidak beriman. Yang keempat adalah terkait dengan ayat ini, yaitu orang yang dia dalam hatinya penuh dengan iman, tetapi karena terpaksa dia mengungkapkan kata-kata yang kufur, sehingga orang menilainya daripada kata-katanya dia adalah seorang yang kafir, tetapi hakikatnya dia adalah orang yang beriman. Golongan seperti ini diberi nama mukrah. Mukrah, orang yang terpaksa. Ayat ini
turun kepada Ammar bin Yasir. Ketika ditangkap oleh kaum musyrikin, beliau dan kedua orang tuanya, Sumayyah, ibunya, dan Yasir, ayahnya, termasuk juga beberapa sahabat-sahabatnya, termasuk Bilal ibn Rabah, Suhaib ar-Rumi, yang ditangkap dan diseksa oleh kaum musyrikin. Ibu Ammar bin Yasir, kakinya itu diikat dengan onta sebelah kanan, diikat dengan onta sebelah kiri, dan ditarik diseksa seperti itu sehingga ditikam dengan tombak tepat pada kemaluannya oleh majikan atau oleh pembesar Quraisy yang berkuasa pada waktu itu. Maka dia dikategorikan sebagai perempuan pertama yang syahid di jalan Allah. Yang kedua adalah Yasir, ayahnya, yang juga dibunuh di hadapan anaknya Ammar. Dalam kondisi Ammar yang melihat kejadian seperti itu, yang tidak dapat menjaga dan juga tak dapat memikul beratnya, bukan hanya sakitnya seksaan kepada Ammar, tapi perasaan dalam hati ibunya diperlakukan demikian dan juga ayahnya. Sehingga Ammar mengeluarkan kata-kata seakan-akan ia menunjukkan keimanannya kepada berhala-berhala. Barulah dilepaskan Ammar daripada diseksa. Maka berita sampai kepada Rasulullah daripada para sahabat yang mengatakan Ammar telah kufur. Kata baginda Rasulullah, tidak. Keimanan telah mendarah daging dengan Ammar. Ammar tidak kufur. Ketika Ammar datang kepada Rasulullah dalam keadaan menangis karena melakukan perbuatan yang disangka olehnya kalau ia adalah keluar daripada agama, maka menangis di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, bagaimana kamu dapati hati kamu ketika mengucap kata-kata itu? Katanya, aku beriman kepada Allah. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu, kalau kamu diseksa sekali lagi, buat sekali lagi. Yani ucapkanlah kata-kata itu tak apa, selagi hati kamu tetap berikrar dan berkeyakinan tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini ada dua keadaan bagi muslim dan mukmin bila berhadapan dengan situasi yang sukar. Keadaan yang pertama, mengambil langkah taqiyah atau tuqyah, berpura-pura, seperti dilakukan oleh Ammar. Langkah yang kedua, tetap berpegang kepada kebenaran walaupun diseksa, walaupun nyawa menjadi ancaman, seperti berlaku kepada Bilal ibn Rabah, walaupun diseksa. Khabbab ibn Arat, walaupun diletakkan di atas besi panas. Bilal, ahadun ahad, ahadun ahad, tetap mempertahankan keimanannya walaupun yang terancam pada waktu itu adalah nyawanya. Sehinggalah datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq membelinya dan membebaskan Bilal ibn Rabah. Jadi dalam hal ini, kedua-dua keadaan ini terjadi. Dan ketika dilapor kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Ammar sudah keluar daripada agama. Katanya tidak. Hatinya tetap dalam keadaan iman. Kata sahabat mengatakan, lalu Bilal? Bilal tetap mengatakan ahadun ahad. Kenapa Ammar tidak seperti Bilal? Kata baginda Rasulullah, Ammar mengambil kerenganan, rukhsah. Bilal tetap berpegang kepada kebenaran. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tajawaza an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih." Allah memaafkan ke atas umatku ke atas 3 perkara. Perbuatan salah yang dilakukan karena lupa, perbuatan salah yang dilakukan karena silap, dan perbuatan salah yang dilakukan karena dipaksa. Jadi dalam hal ini perbuatan dosa, kalau dilakukan karena lupa, maka ia tidak berdosa.
Ya mungkin kalau terkait dengan ibadah yang mesti diqadha, diganti. Terlupa berpuasa, terlupa salat. Walaupun lupa di sini kena mesti diukur. Bukan semua lupa boleh menjadi alasan. Kalau orang main catur, lupa salat asar. Catur punya pasal langsung mati tak boleh. Kalau hal yang menyebabkan lupa itu adalah disebabkan oleh kerana hal-hal yang melalaikan karena hiburan dan lain sebagainya, maka ia tidak boleh menjadi alasan yang membolehkan lupa tersebut. Lupa karena tengok persembahan atau tengok apa-apa acara yang menghibur, maka ia bukan menjadi satu alasan. Lupa karena perang, seperti baginda Rasulullah pernah terlepas solat asar karena dalam situasi perang lupa tak melakukan solat. Lupa disebabkan karena sakit. Lupa sebab-sebabnya yang munasabah. Barulah perbuatan salah itu tak dikira sebagai satu dosa, tapi wajib untuk mengqadha. Perbuatan dosa yang dilakukan karena silap. Seperti orang yang dia mungkin tak sengaja drive kena kepada orang. Mungkin la samahallah apa-apa berlaku kepada orang itu. Maka ini silap, bukan sengaja. Maka perbuatan ini salah tapi tidak berdosa. Yang ketiga adalah kalau dipaksa. Walaupun paksaan ini sesuai dengan keadaan, bukan semua hal boleh dijadikan alasan dipaksa. Kalau budak kecil, ancam kita. Budak kecil umur 3 tahun. Kalau awak begini, saya lawan awak. Budak umur 3 tahun, kenapa kita mesti takut sama dia? Dan ukuran daripada dipaksa, karena diukur juga dengan syarak. Dan bila 3 ini berlaku, maka perbuatan dosa dilakukan tak dicatat sebagai dosa, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ammar bin Yasir waktu mengucap kata-kata berhala-berhala itu dalam keadaan terpaksa. Maka walaupun salah ucapan itu, tetapi ia tidak dicatat sebagai dosa. Adapun Bilal mempertahankan dia kebenaran, tetap dia. Dua-dua diperbolehkan. Berlaku juga kepada beberapa sahabat yang ditangkap oleh Musailamatul Kadzab. Ditangkap. Ditanya oleh Musailamah, apa yang kamu tahu tentang Muhammad? Katanya dia adalah Rasulullah. Apa yang kamu tahu tentang saya? Aku tak dengar apa kamu cakap. Potong tangannya sebelah kanan. Soalan balik tanya, apa yang kamu tahu tentang Muhammad? Katanya dia Rasulullah. Apa yang kamu tahu? Bukankah aku juga Rasulullah? Kata Musailamah. Kata sahabat itu mengatakan, aku tak dengar apa kamu cakap. Potong yang kedua tangannya. Demikian kakinya. Kanan dan kiri. Sampai pada akhirnya dibunuh. Tetap dia tidak mahu mengakui kalau Musailamatul Kadzab yang mendakwa sebagai Rasul, ia enggan untuk mengakuinya walaupun berpeluang untuk berpura-pura. Yang lain yang kena tangkap oleh Musailamah, katanya, apa yang kamu tahu tentang Muhammad? Katanya dia Rasulullah. Kalau saya, kamu juga. Katanya macam itu. Tapi tak sebut Rasulullah, kamu juga. Macam itu. Selamat ya. Jadi dalam hal ini kedua-duanya adalah dibenarkan. Yang satu mengambil rukhsah atau taqiyah, berpura-pura dalam tempatnya, bukan di semua tempat boleh berpura-pura. Yang kedua adalah tetap berpegang kepada kebenaran walaupun diancam nyawanya. Tentunya dalam hal ini mana yang lebih afdal, keadaan yang akan menentukan. Bila keadaan dalam mempertahankan kebenaran akan lebih memberikan ketetapan dan maklumat yang akan dipegang oleh orang ramai, yang kalau dia mengambil langkah berpura-pura mungkin akan jadi masalah pada masyarakat, maka dalam hal ini dia lebih utama mempertahankan kebenaran walaupun nyawa menjadi ancaman. Seperti berlaku fitnah khalqil Quran.
ketika fitnah berlaku, isu namanya isu khalqul Quran. Quran ini makhluk atau bukan makhluk. Di zamannya Al-Ma'mun, anaknya Harun Ar-Rasyid. Jadi kecoh. Satu Baghdad, satu di seluruh kepimpinan khilafah Abbasiyah. Yang kata Quran makhluk, dia selamat. Yang kata Quran bukan makhluk, dia kena pancung. Ketika itu salah seorang di antara mereka ditangkap adalah Sayyidina Imam Ahmad Ibn Hanbal. Ketika diheret untuk dimasukkan di penjara dan ingin disebat, ada salah seorang dia mengatakan kepada Imam Ahmad bin Hanbal, "Ya Ahmad, tetaplah kamu kepada prinsipmu dan janganlah engkau berubah daripada pendapatmu. Walaupun seksaan demi seksaan diberikan kepadamu, sesungguhnya yang akan terasa pada, kalau tidak silap salah, sampai 10 kali sebatan. Yang ke-11 dah tak terasa dah. Sabarlah kamu sampai 10. Karena setelahnya tak akan terasa." Dia sudah pengalaman mungkin. Dia dulu pernah juga masuk dalam penjara dan disebat. Yang memberi nasihat kepada Ahmad bin Hanbal dahulunya seorang pencuri yang sudah insaf. Dia beritahu, kalau kamu disebat, sabar. Sampai 10 kali. Yang ke-11 kamu dah tak terasa dah. Saudara Ahmad bin Hanbal masuk di penjara, dihukum, diseksa, disebat berkali-kali, dipaksa untuk mengatakan Al-Quran makhluk. Sampai orang-orang yang ada di sekelilingnya mengatakan, kata je lah Quran itu makhluk. Yang penting bukan keyakinanmu seperti itu. Yang penting kau selamat daripada seksaan. Katanya kalau aku kata ya, Quran itu makhluk, di luar ni orang sedang ingin mencatat fatwa aku. Kalau aku kata Quran makhluk, orang akan kata fatwa Ahmad Ibn Hanbal Quran itu makhluk. Berapa ramai orang akan sesat dengan fatwa yang palsu. Tak mau dia. Dan Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal tetap berpegang kepada kebenaran walaupun ancaman itu nyawanya. Karena kalau dia mengambil langkah yang lain akan menjadi fitnah kepada ramai umat yang sedang menunggu fatwa Imam Ahmad Ibn Hanbal. Ulama-ulama yang lain ketika diancam, mereka mengatakan Quran makhluk. Ya, mereka mengatakan Quran makhluk. Tujuannya bukan berkeyakinan, tetapi oleh kerana khawatir nyawanya menjadi ancaman. Al-Imam Al-Bukhari termasuk daripada yang hidup di zaman fitnah khalqul Quran, di mana beliau Al-Imam Al-Bukhari yang berpegang bahawa Quran bukan makhluk. Quran kalamullah. Beliau datang daripada Bukhara, daripada Bukhara atau di Samarkand, pergi ke Khurasan, dekat Iran gitu. Disambut lebih kurang dalam jarak berbatu-batu dari pintu masuk Khurasan. Sambutan yang luar biasa kepada Imam Al-Bukhari. Semua ulama Khurasan datang menyambutnya. Sampai di Khurasan, majlis dan halaqah Al-Imam Al-Bukhari paling ramai daripada halaqah-halaqah ulama yang lainnya. Sehingga ulama yang lain jealous. Ulama yang lain cemburu. Cemburu bukan kepada orang biasa, ulama pun cemburu juga. Sukar orang akan selamat daripada sifat jealous. Yang menjadi sebab Al-Imam Al-Bukhari pada akhirnya dihalau, diusir, dihina, itu ulama-ulama juga. Yang hasad, yang dengki.
Ulama pun manusia, bukan maksum. Kita memandang hormat kepada ulama karena ilmunya. Tapi bukan memandang kepada ulama sebagai manusia suci. Ulama itu manusia sama seperti yang lainnya. Cuma kelebihannya ilmu itu yang menjadi sebab mereka dihormati. Walau bagaimanapun dalam menghormati mereka, jangan terlepas pandang dari kita kalau mereka juga adalah manusia. Bukan bermakna kita pandang sama rata dengan orang yang tak berilmu. Allah saja membezakan orang berilmu dengan orang tidak berilmu. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Adakah sama orang berilmu dengan yang tidak berilmu? Tidak sama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajat orang beriman daripada yang tidak, dan mengangkat orang derajat berilmu daripada yang tidak. Allah mengangkat derajat orang berilmu, tapi tetap mereka manusia. Jadi kalau ada orang-orang yang berilmu buat silap, jangan dihukum itu seakan-akan dia itu maksum. Dia manusia juga. Seperti yang lain juga boleh buat silap. Ya, betul, memang dia lebih utama untuk menghindarkan diri daripada kesilapan, tapi mereka bukan maksum, mereka bukan nabi. Jadi kalau ada berbuat silap, sadarilah dia manusia juga. Gitu, jangan sampai menghujat sampai seakan-akan tak boleh buat silap karena dia orang berilmu. Tidak juga, karena dia ustaz atau karena dia orang alim. Tidak juga. Salah tetap salah, cuma jangan sampai dihukum kesalahan itu seakan-akan dia tak boleh berbuat salah karena ustaz. Tidak boleh, namanya ustaz pun manusia juga. Dan kita pergi kemana tadi ya? Al-Imam Al-Bukhari, barakallahu fihi, Allah pening kita. Karena hasad dengki yang ada, sehingga halaqah Imam Bukhari itu ramai. Orang lain tak senang hati. Lapor kepada gubernur. Ini orang, sudah banyak mengambil murid-murid kita. Apa upaya untuk mendiskriminasikan atau mengucilkan Imam Bukhari? Soalan mengenai Al-Quran makhluk atau bukan makhluk. Soalan itu ditanya kepada Imam Bukhari, bukan orang nak tahu. Orang memang dah tahu, tapi nak menyudutkan. Soalan nak memojokkan. Soalan nak memerangkap Imam Al-Bukhari. Ketika ia menafikan kalau Quran itu bukan makhluk, maka di situ dia dihujat, dilaporkan kepada penguasa. Akhirnya malam itu juga datang arahan daripada gubernur di Khurasan memerintahkan untuk menghalau Al-Imam Al-Bukhari daripada Khurasan. Tahukah Imam Bukhari ketika dihalau berapa ramai yang menemani Al-Imam Al-Bukhari untuk keluar daripada Khurasan? Seorang saja. Masa datang itu berbatu-batu orang sambut. Masa dihalau hanya seorang saja yang menemani. Yang lain takut. Pergi ke Samarkand daripada Khurasan dengan membawa kitab-kitabnya semua. Ini ahli hadis yang kita kaji hari-hari hadisnya ini. Ini orang-orang yang yang hebat sangat dengan media sosial yang kadang perli Imam Bukhari ini. Biar coba tengok ceritanya Imam Bukhari itu dulu. Keluar daripada Khurasan masuk ke Samarkand, singgah secara senyap-senyap di rumah salah seorang daripada keluarganya. Berita sampai. Itu wali gubernur dekat Khurasan dah hantarkan surat kepada gubernur dekat Samarkand. Aku dah halau ini orang. Janganlah pulang, kau terima. Takkan aku halau orang ini, kau terima. Mana aduk kau punya kedudukan? Kita satu geng, kita sekawan. Wali Samarkand dapat itu surat daripada muhafid atau gubernur di Khurasan,
hantarkan tenteranya pergi ke tempat keluarga Imam Al-Bukhari. Halau juga dia malam ini juga. Bila dihalau, malam hari raya Idul Fitri. Katanya, biarlah esok nak solat aku, lepas tu solat aku balik, aku keluar. Malam ni juga. Malam tu juga, malam hari raya, dihalau, keluar di perjalanan, meninggal dunia. Ini yang kita baca hadis Bukhari. Mana yang halau Imam Bukhari itu? Siapa namanya? Kita tak kenal. Siapa yang berkuasa zaman Imam Bukhari? Tak disebut pun. Bukharinya hingga hari ini namanya haru. Orangnya boleh pergi, nama tak hilang. Orang boleh pergi, peninggalannya tidak hilang sampai sekarang. Itu yang seksa Imam Bukhari, yang halau. Pengawal petugasnya yang halau itu mana dia? Yang jealous semua mana dia? Tak ada. Tak ada sebutan pun. Demikian Allah bila ingin mengangkat seseorang dan menjatuhkan orang. Tentang hadza keadaan situasi fitnah yang terjadi. Ada orang terang-terang mempertahankan. Ada orang yang mengambil berpura-pura situasi yang menentukan yang mana lebih utama. Nah, katanya barang siapa yang kufur kepada Allah setelah dia beriman, melainkan orang yang dipaksa sementara hatinya tetap dalam iman, seperti mana kisah Ammar bin Yasir yang saya ceritakan tadi. Walakin, tetapi man syaraha bil kufri sadran, tapi orang memang nak tuju kekufuran terang-terangan tanpa malu. Aku memang nak kufur, cakap pajak tu. Fa alaihim ghadabun minallah. Bagi mereka yang terang-terang memilih kufur setelah iman, seperti seorang bernama Abdullah bin Abi Sarah, beriman awalnya tapi dikufur. Seperti golongan orang-orang yang dia murtad setelah wafatnya Rasulullah. Awalnya beriman kemudian kufur. Orang-orang yang sedemikian fa'alaihim ghadabun min Allah. Baginya murka dari Allah, walahum adabun azim, dan bagi mereka adab yang begitu dahsyat. Dzalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya 'alal akhirah. Demikian karena mereka itu lebih mengedepankan kehidupan dunia berbandingkan akhirat. Dia enggak ada yang katakan kalau kamu tak kufur jangan jumpa dengan saya. Katanya okey, kufur je lah. Kalau kamu kufur, aku berikan ini kepada kamu. Maka dia kufur. Membeli adab dengan sedikit keduniaan. Membeli adab dengan sesuatu yang tak ada nilai. Apa itu yang didapat dengan duit ataupun harta benda, dengan membeli adab di neraka yang tak dapat dihadapi, begitu dahsyatnya itu adab. Tapi akal manusia bila buntu dan tertutup hati, ya tidak melihat itu dahsyatnya adab, dia melihat hanya indahnya nikmat yang sesaat. Itulah dikatakan orang yang buta hati. Walihada katanya dzalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya 'alal akhirah wa anna Allah la yahdil qaumal kafirin. Allah tak akan memberikan hidayah kepada orang yang kufur. Ayat ini membicarakan kepada kita bahwasanya orang yang tertipu dengan kekufurannya daripada iman kepada Allah dan pahala di akhirat, penghalangnya adalah cinta dunia. Walihada dikatakan hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia ini pangkal kepada segala kesalahan. Karena dunia orang mencuri, karena dunia orang rasuah, karena dunia orang tipu, karena dunia orang khianah, karena dunia orang makan riba, karena dunia orang buat segala-galanya hanya karena keduniaan. Apa sebabnya? Ya, adakah dia tak tahu hari akhirat? Dia tahu. Yang makan riba itu daripada orang-orang mukmin tak tahu ke riba itu haram? Tahu. Tak tahu ke di barzakh ada adab, ada nikmat? Tahu. Dia tak yakin ke di akhirat nanti akan dibangkitkan oleh Allah? Tahu. Permasalahannya apa yang dia tahu tertutup untuk dihayati.
Ini pengetahuan tanpa hayatan, tanpa penghayatan, sehingga tak bermakna apa yang dia tahu. Itulah dikatakan ilmu yang tidak bermanfaat. Apa yang menjadi penghalang kepada dia? Hubbud dunia, cinta dunia itu sehingga membutakan kebenaran yang dia tahu. Dzalika bi'annahum istahabbul hayatad dunya. Mereka yang lebih mendahulukan kekufuran itu setelah beriman karena keduniaan, karena pangkat, karena lain-lainnya, mereka lebih mendahulukan keduniaan, pangkatnya, duitnya, kebendaannya, alal akhirah, daripada akhirat. Ya mereka tahu ada akhirat, tapi mereka tertutup hakikat akhirat dengan keduniaan. Wa annallaha la yahdil qaumal kafirin. Allah tak akan memberikan hidayah kepada orang-orang yang kafir. Oleh sebab itu, bila kita menyikapi kepada dunia ini adalah timbanglah dunia itu, adakah dia memberi manfaat kepada kita di akhirat atau tidak. Kalau tidak, itu dunia tak bermanfaat. Tapi kalau dunia yang kita ada, mahu duit, mahu pangkat, mahu kedudukan, mahu gelaran, apapun bentuk keduniaan yang mempengaruhi akhirat, itu dunia yang barakah. Tapi kalau dunia itu justru menjauhkan kita daripada akhirat, dunia itu sebanyak manapun, hatta 7 turunan tak habis pun duit, tak ada barakahnya, ia pun tak akan sampai menikmati dunia itu sampai 7 turunan. Bila tiba di alam barzakh, question and answer akan soal. La pangkat, wala dunia, wala nak rasuah kepada malaikat mungkar dan nakir. Masih. Tak berlaku. Euro tak berlaku. Dolar pun tak berlaku. Khalas, masih. Wala emas, wala perak. Amal yang soleh akan berlaku. Umlah ataupun pembelian yang boleh memberi keselamatan di barzakh, amal soleh. Bukan tenda, bukan lagi apa-apa yang berlaku di dunia. Masya khalas. Itu hanya berlaku di dunia, tak berlaku di akhirat. Mereka yang lebih memilih kekufuran dibandingkan iman, katanya, ulaika alladhina taba'allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Mereka itu yang dicop, ditutup hatinya, ditutup telinganya, ditutup matanya. Hati ini umpama sumber maklumat, yakni tempat untuk menerima maklumat. Bila hati ini keras, apapun maklumat yang benar, hati tak akan terima. Bila hati tak akan terima, semua maklumat yang masuk melalui 2 pintu utama, telinga dan mata, juga akan tertutup. Telinga boleh dengar, tapi tak mau dengar yang benar. Mata boleh melihat, tapi tak mau melihat yang benar. Oleh sebab itu, Nabi Nuh alaihi salam ketika berdakwah, katanya, wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastawshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ya Rabb, saya ni ajak kaum saya untuk beriman kepada engkau, mereka tutup telinga mereka ini. Kata dalam ayatnya, asabi'ahum. Asabi' ini jari-jari yang lebih daripada 3 atau 3 ke atas. Ini usbu', 1 jari. Kalau 2, usbu'ain, 2 jari. Kalau 3, asabi'. Jadi asabi' itu jamak, plural. Allah berfirman dalam Al-Quran melalui lisan Nabi Nuh, saya berdakwah kepada mereka, kalau boleh mereka nak masukkan semua jari ini pada lubang telinga yang kecil, nak masukkan semuanya, semata-mata tak mahu mendengar. Ini lubang ini cukup jari kecil saja masuk, tak dengar. Tapi karena mereka sangat tidak mahu mendengar, kalau boleh jari ini semua akan dimasukkan. Semata-mata tak mahu mendengar. Nabi Nuhnya ada, wahyunya ada, menyampaikannya didatangi mereka. Tidak cukup mereka menutup telinga untuk tidak mahu mendengar, wastaghshaw thiyabahu, tutup mereka punya kepala itu, tutup, tak mau tengok. Tengok je Nabi Nuh,
Mereka saling berpesan satu dengan yang lain. Sebelum wafat, beritahu kepada anaknya, itu di luar sana ada orang namanya Nuh, dia gila. Kalau dia cakap, jangan dengar. Oleh sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi Nuh mengatakan, "Rabbi la taqral al-ardi minal kafirina yara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara." Ya Allah, ini umat aku ini hancurkan, binasakan semuanya. Jangan kau tinggalkan satu keluarga pun, hancurkan semua. Apa sebab? Sebab mereka tidak melahirkan keturunan kecuali kufur kepada engkau. Daripada mereka beranak pinak kufur, baik kau binasakan supaya tak ada keturunan lagi. Macam mana dikatakan keturunannya kufur? Karena yang orang tua sudah berpesan kepada anaknya, jangan beriman kau kepada dia. Jadi orang tua sudah berpesan kepada anak agar supaya kufur kepada Nabi Nuh, karena wasiat orang tuanya juga anaknya ikut dan kufur, akhirnya semua diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Idan dalam hal ini hargai ini mata, hargai ini telinga, yang paling penting hargai ini hati. Jangan Anda merasa membenarkan perbuatan salah dalam hati karena ingin tidak dikatakan bersalah. Kalau seseorang itu tergelincir melakukan kesalahan, obat yang paling kuat mujarab adalah mengakui dia melakukan salah dalam hatinya. Tahukah kenapa Allah Subhanahu wa taala bersumpah dalam Al-Qur'an demi jiwa yang mencela? La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Aku bersumpah demi jiwa yang suka menegur. Lawam daripada kata lama yalumu. Lama yalumu mencela. Lawam yang suka mencela. Allah bersumpah demi jiwa seseorang yang suka mencela. Mencela siapa? Mencela dirinya sendiri. Ketika melakukan kesalahan, dicela, ditegur. Tak boleh kau buat macam tu. Dosa, tak elok. Tapi mencelanya bukan sekali. Jangan mencela sekarang, esok buat lagi. Hari ini dicela, nanti dicela, esok ditegur, terus menegur kepada diri sendiri. Tak elok kau buat macam tu. Teguran kepada diri sendiri terhadap diri sendiri, itu namanya bahagian dapat nafsu lawamah. Yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sumpah di dalam Al-Qur'anul Karim. Orang yang melakukan kesalahan, bila terpaksa melakukan kesalahan, mungkin menjadi habit perbuatan itu. Jangan sekali-kali mencari helah untuk memperbetulkan kesalahan atau dosa yang lama-lama hatinya akan tertutup untuk mengakui kalau itu dosa. Tapi akui, ya Rabb saya salah. Tak boleh saya nak tinggalkan ini, susah saya ya Rabb. Mohon ampun, tergelincir lagi, minta ampun lagi. Tergelincir lagi, minta ampun lagi. Jangan sekali-kali tutup pintu untuk kembali kepada Allah. Dan jangan sekali-kali memperbetulkan atau menganggap benar perbuatan salah yang dilakukan. Akui itu perbuatan salah walaupun berkali-kali melakukannya. Dengan kesungguhan untuk bertaubat, insya Allah akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah untuk tidak membantu hambanya yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini yang masalah bila hati tertutup. Bila hati tertutup, la akan nampak la kebenaran, wala hak, wala yang mungkar nampak nampak taat, yang taat nampak mungkar, yang hak nampak batil, batil nampak hak. Apa sebab? Hati tertutup. Fahimtum? Oleh hada dikatakan di sini, ulaika alladzina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Mereka itu yang hatinya tertutup daripada kebenaran, yang lebih mendahulukan kufur daripada iman, yang lebih mendahulukan dunia berbandingkan akhirat. Hati mereka ditutup, telinga mereka tertutup, pandangan mereka tertutup. Bukan tuli, bukan buta, tapi tak mahu mendengar kebenaran walaupun tahu, tak mahu melihat kebenaran walaupun menyaksikan, tak mahu menghayati kebenaran dalam hati walaupun tahu. Faham tom? Semoga Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita daripada hati yang tertutup.
Bahkan dibuka hati kita untuk menerima kebenaran dan menyadari kebenaran. Amin, Allahumma amin. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Orang yang perangainya seperti itu, yang mendahulukan kufur daripada iman, yang mendahulukan dunia berbandingkan akhirat, yang hatinya tertutup, yang telinganya tak mau mendengar, yang matanya tak mau melihat, mereka adalah orang-orang lalai. Apalagi yang layak dengan orang seperti ini? Katanya, la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Apalagi selain daripada kerugian yang akan ditanggung oleh mereka di akhirat. Loh, kita hidup di dunia ini, destinasi kita kemana kalau bukan ke situ? Adakah orang akan berpikir, hidup di dunia, meninggal, selesai? Dengan apa yang dilakukan, dengan kekufurannya, dengan perbuatan zalimnya, dengan apa saja dilakukan, mati, selesai? Tidak, baru permulaan itu. Kemana akan kembali semua manusia yang ada di atas muka bumi ini? Jin juga, malaikat juga yang di langit. Kemana akan kembali? Bukankah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Apa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un? Adakah kamu berpikir dicipta oleh Allah di atas muka bumi ini sia-sia, hidup, makan, tidur, kawin, bapak, mati, khalas. Lepas itu tak ada lagi. Kamu menyangka kamu tak akan kembali kepada aku? Kata Allahul Malikul Haq. Maha suci Allah menciptakan kamu untuk berbuat seperti itu. Yang zalim selamat, yang kejam selamat, yang dizalimi tidak diberikan haknya. Adakah itu akan berlaku? Mau memahami adil itu di mana kalau itu yang berlaku di atas muka bumi ini? Akan tetapi karena orang itu banyak yang lalai, yang tak meyakini akan hari kembali kepada Allah untuk pertanggungjawaban, yang mereka melakukan, tetapi bukan bermakna mereka melakukan semua itu karena mereka tidak berkeyakinan akan kembali kepada Allah di akhirat, lalu kita akan ikut kepada mereka. Tidak, sama-sama nanti kita akan jumpa di sana. Dan akan dilihat masing-masing pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, thumma inna rabbaka lilladina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kemudian sesungguhnya Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, terhadap orang-orang yang berhijrah setelah mereka diduga kalau orang-orang memilih kekufuran setelah beriman, diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang dia mengorbankan hartanya untuk iman. Kalau ada orang yang dia menjual iman karena dunia, Allah ceritakan di mana orang-orang menjual dunia untuk iman. Sama-sama berbisnis, sama-sama berniaga. Ada yang beli kufur, ada yang beli iman. Orang yang beli kufur dengan hartanya, memilih harta tapi kufur. Ada orang yang dia mengorbankan harta demi iman. Golongan kaum muhajirin berhijrah. Di Mekah punya kedai. Di Mekah hidupnya cukup. Di Mekah negerinya sendiri. Tanah airnya, tanah kelahirannya. Mekah tempat dia berinteraksi, bersosial, berfamily dan segala-galanya. Semua ditinggalkan. Hartanya ditinggalkan, kedainya ditinggalkan, keluarganya ditinggalkan, rumahnya ditinggalkan, lingkungannya ditinggalkan, pekerjaannya ditinggalkan. Segala-gala apa yang ada di Mekah mereka miliki semua ditinggalkan. Semata-mata ingin mencari keamanan untuk beribadah kepada Allah dengan berhijrah di Madinah atau ke Madinah. La di Madinah dia ada family, wala di Madinah dia ada contact number, wala ada kawan, wala ada siapa. Dia tak tahu. Pergi sana hanya ikut Rasulullah. Siapa akan dijumpai di situ? Siapa akan tolong dia? Apa yang akan berlaku di sana? Tak tahu. Semua ditinggalkan. Semata-mata mengikuti perintah Rasulullah yang memerintahkan kepada mereka berhijrah. Katanya, Inna Rabbaka, Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, mengetahui mereka yang berhijrah setelah mereka difitnah. Difitnah maksudnya diduga oleh Allah. Di Mekah diduga, diseksa, dirampas hartanya.
Mereka tetap berhijrah juga, thumma jahadu, bermujahadah, wasabaru, mereka sabar, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Tuhanmu maha mengampun, maha mengasihi. Ya, walaupun mereka itu terseksa, Allah maha pengampun, maha mengasihi. Walaupun mereka meninggalkan harta bendanya dengan susah, Allah maha ghafur, maha rahim. Artinya, jangan kita sekali-kali memandang bila kita berada dalam keadaan dugaan dan musibah, rahmatnya Allah itu mana kok saya diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ini mula bila diajarkan kalau rahmat artinya sehat saja. Kalau rahmat artinya mudah saja. Kalau rahmat tak ada problem. Kalau rahmat tidak ada dugaan. Tidak begitu. Kalau memahami rahmat seperti itu, lah Nabi diduga oleh Allah sampai luka giginya terlepas, kakinya tersungkur berkali-kali berdarah, dilempar, dihalau. Ya kan? Mana rahmatnya Allah Subhanahu wa taala? Rahmat Allah Subhanahu wa taala luas. Pada orang yang diberi nikmat ada rahmat, pada orang yang diduga dengan musibah ada rahmat. Jangan kita membatasi rahmat Allah pada apa yang kita ingin saja. Pada musibah juga ada rahmat. Wa inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Rahmat Allah, sabar itu rahmat. Reza itu rahmat. Mampu mempertahankan iman walaupun diseksa, itu rahmat. Berapa banyak orang yang diseksa tak tahan jadi kufur? Idan dalam hal rahmat, dalam keadaan senang, juga dalam keadaan susah. Kedua-dua ini, yakni orang-orang yang diduga tadi, mendahulukan keduniaannya untuk kufur, dan orang-orang yang diduga di dunia dengan kesusahan, hartanya diambil untuk mempertahankan iman. Dua golongan ini akan kembali kepada Tuhan yang sama. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Diceritakan oleh Allah nanti di akhirat macam mana? Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudlamun. Di hari di mana orang-orang kondem, marah, menuntut, mencela. Siapa yang dicela? Dirinya sendiri. Boleh orang marah pada diri sendiri. Orang kalau marah diri sendiri, kenapa saya marah diri saya sendiri? Ini tubuh badan saya. Kalau marah kepada orang kan, kalau nak pukul yang sakit orang itu. Kalau saya marah diri sendiri, saya pukul diri sendiri, sakit ya saya. Lah untuk apa saya marah kepada diri sendiri? Tak ada siapa yang dipersalahkan kecuali dirinya. Tak ada orang akan menanggung, oke, dosa kamu esok ada akhirat saya tanggung. Tak ada orang macam itu. Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Di hari setiap orang akan datang dan berdialog, kondem, marah an nafsiha, pada dirinya sendiri. Hai mata, kenapa kamu tak mau tengok sehingga kamu beriman akan ciptaan Allah ini supaya kamu sedar? Hai telinga, kenapa kamu tak mau mendengar kebenaran dan insaf? Hai tangan, kenapa kamu tulis yang tak elok dekat Facebook, dekat TikTok itu sehingga kamu berdosa dengan tangan kamu fitnah orang? Hai mulut, kenapa kamu bercakap sehingga kamu menanggung dosa dengan cakap kamu maki orang, mengumpat orang dan macam-macam? Hai kaki, kenapa kamu pergi tempat-tempat yang tak elok, pergi bar, beli nomor ekor dan macam-macam? Hai perut, kenapa kamu makan benda yang haram, sementara Allah sediakan benda yang halal? Hai otak, kenapa kamu berpikir yang tak elok, sementara kamu berpeluang untuk berpikir yang elok? Marah kepada seluruh anggota badannya sendiri. Ya, yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Yang akan dimarah dirinya sendiri dan tak ada siapa yang akan tanggung orang lain. Hal itu sana boleh dielakkan oleh kita sementara kita di sini. Taubat, insaf, jaga ini anggota badan sebagai amanah sebelum kita saling
berselisih dengan kita punya anggota badan sendiri. Fahimtum? Wa qalu lujuludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla syai'. Orang itu nanti di akhirat akan marah kepada kulit badannya sendiri. Wa qalu, mereka berkata, lijuludihim, kepada kulit badan mereka sendiri. Ada berkata kepada organnya, kepada mata, kepada telinga, kepada kemaluan, kepada perut, kepada kaki, kepada tangan. Kenapa kamu cakap semua benda yang kita buat di dunia? Semua cakap. Hari ini tak bercakap, dia ikut kita. Tapi nanti dia akan bercakap. Apa sebab? Pikir anggota badan ini kita punya, kita yang create. Tidak, dia yang punya. Dia yang bagi. Dia pun bagi limit kekuasaan pada tubuh badan ini. Jangan berbuat apa-apa, ikut je apa Tuhan punya badan suruh. Ikut je, tapi nanti dia akan kembali. Dia akan bercakap sendiri. Ketika diberikan itu kitab untuk diterima tangan kanan dengan tangan kiri, adakah orang kan berpikir sekarang kita tak boleh ambil terima? Nah, simple. Esok kata, hai tangan pergi ambil itu kan. Ini akan bergerak sendiri, bukan lagi ikut kita. Fahimtum? Nas'alullah lana wa lakum al-afiyah. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat. Semua akan dibalas oleh Allah atas dasar apapun. Ma amilat. Kita dalam bahasa Arab ini kalau ma itu merujuk kepada segala sesuatu, amalan. Ma amilat, yakni segala amalan. Mau kecil, mau besar, mau amalan nampak tak nampak. Faman ya'mal mithqala darratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala darratin syarran yarah. Wallahi, waktu itu penghadapan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam. Apa nak dibanggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Tak ada apa-apa tersembunyi, semua terdedah. Sekarang boleh sembunyi, nanti tak ada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tutup kita punya aib di sini dan di sana. Aib yang ditutup dihapus terus oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga tak ada siapa yang nampak la di dunia wala di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita insaf untuk ke depan ini sentiasa kita buat taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan anggota tubuh badan kita. Amin, Allahumma amin. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan. Berbicara tentang nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama nikmat aman. Yang kedua nikmat rezeki. Ya'tiha rizquha ragadan. Datang nikmat tersebut dengan melimpah ruah. Sehingga negeri tersebut kufur dengan nikmat-nikmat Allah. Diberikan perumpamaan oleh Allah, ada satu negeri diberi nikmat aman. Dan tidak ada nikmat yang lebih utama bagi negeri melebihi daripada nikmat aman. Alhamdulillah kita punya negeri diberi aman oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbandingkan dengan beberapa negara yang sedang bergolak. Tapi ini bukan nikmat bagi free. Nikmat ini nikmat bersyarat. Yang kedua, daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan. Allah memberikan perumpamaan satu negeri yang aman daripada segala bahaya. Mutmainnatan. Sistem di negeri itu berjalan dengan baik. Masyarakat hidup bersistem sehingga semuanya berjalan dalam keadaan istiqrar, yakni tentram. Ya'tiha rizquha ragadan. Kemudian rezekinya lagi bertambah, ekonominya bagus. Nikmat aman daripada bahaya luar. Nikmat tumakninah di dalam pun juga aman. Jadi aman daripada luar, bahaya luar. Aman di dalam dan ekonominya subur. Ya'tiha rizquha ragadan. Diberi nikmat oleh Allah, rezekinya pun melimpah ruah. Tak ada orang yang kebuluran dan kelaparan. Lalu fakafarat bi an'umillah. Penduduk negeri itu kufur.
Dengan nikmat tadi, kufur dengan nikmat aman, kufur dengan nikmat tentram, kufur dengan nikmat rezeki, ekonomi, bagus. Tidak bersyukur kepada Allah dengan nikmat aman, tidak bersyukur dengan nikmat tentram, tidak bersyukur dengan nikmat rezeki. Apa yang berlaku ketika dia tak bersyukur? Fa'adzaqahallahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah pakaikan kepada dia, rasakan kepada dia pakaian lapar dan takut sebab perbuatan mereka. Mereka kufur dengan nikmat aman, Allah kasih mereka takut. Mereka kufur dengan nikmat rezeki, Allah bagi mereka lapar. Idza kunta fi ni'matin far'aha. Kalau kamu diberi nikmat, jaga nikmat itu. Kalau tak dijaga, anytime boleh diambil oleh Allah Ta'ala. Kebanyakan manusia kalau sudah, aku buat dosa tak diambil pun, ada satu hukuman yang diberikan oleh Allah kepada seseorang dengan hukuman yang lebih berat daripada dihukum dengan diambil nikmat. Kalau orang diberi nikmat sehat, tapi dengan menggunakan kesehatan itu hal-hal yang maksiat berterusan, mungkar saja, tak diambil oleh Allah sehingga dia sakit. Orang yang diberi nikmat sehat, digunakan untuk maksiat, lalu dihukum oleh Allah dengan diambil nikmat sehatnya menjadi sakit, ia lebih ringan, lebih mudah, lebih kecil hukumannya berbandingkan orang yang diberi nikmat sehat dan dia melakukan maksiat dengan kesehatannya, lalu tidak diambil nikmat sehat itu, diberikan terus. Ya silakan. Buat. Macam Firaun tak pernah sakit dalam hidupnya. Tapi bila tiba hukuman yang paling dahsyat, kalau bukan di dunia nanti di akhirat, berlipat kali ganda dahsyatnya daripada dia dihukum di dunia dengan diambil nikmat tersebut. Orang kalau diambil nikmat mungkin boleh sedar. Tapi kalau tidak diambil nikmat dan terus melakukan merajalela perbuatan maksiat secara berterusan, itu sudah merupakan satu adab. Tidak ada adab yang lebih besar didapati oleh seseorang melebihi daripada orang yang berterusan melakukan maksiat dan menikmati perbuatan maksiat dan tidak insaf daripada perbuatan maksiat. Itu sudah adab. Karena hilang daripadanya kesadaran untuk kembali kepada Allah. Adakah yang lebih dahsyat daripada orang dihukum tidak mahu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Fahimtum? Nas'alullah lana wa lakum al-afiyah. Walihada berikanlah hak nikmat. Kalau diberi oleh Allah, syukuri nikmat tersebut. Syukur dengan lisan alhamdulillah, syukur dengan hati meyakini datangnya nikmat itu dari Allah, syukur dengan perbuatan gunakan nikmat pada tempatnya. Saya ulang berkali-kali bahwasanya syukur itu qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Syukur itu pengikat kepada nikmat yang kita ada dan dia umpan kepada nikmat yang belum kita ada. Umpan kepada nikmat yang belum ada akan diberi kalau bersyukur. Pengikat kepada nikmat yang ada akan dipelihara dengan kita bersyukur. Jadi yang ada hilang, yang belum ada akan diberi. Apa kurang besarnya nikmat itu kalau kurang besarnya syukur lebih daripada apa yang dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim, wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, aku tambah. Bukan aku jaga nikmat, aku tambah. Kalau ditambah, yang ada masih ada, yang belum ada ditambahkan. Mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang bersyukur. Rabbihina syakirin wa tawaffana muslimin nub'ats minal aminin fi zumratis sabiqin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala al-Imam An-Nawawi wa nafa'nahu bihi fi 'ulumihi fid dharain. Amin Allahumma amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersuhur dan yang memuat cerita mengenai Dajjal
tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersuhur dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-42. Hadis yang ke-42. Wabihi ilaihi qala haddatsana an ummil mu'minin Safiyah binti Huyay radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'takifan fa ataituhu azuruhu laylan فحدثته ثم قمت لأنقلب فقام معي ليقلبني فمر رجلان من الأنصار فلما رآي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أسرعا فقال صلى الله عليه وآله وسلم على رسلكما إنها صفية بنت حيي فقال سبحان الله يا رسول الله فقال إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شرا أو قال شيئا متفق عليه Khasyitu an yakdhifa. خشيت أن يقذف Nah. في قلوبكما شرا أو قال شيئا متفق عليه. Dari Ummul Mukminin Safiyah binti Huyay radhiyallahu anha berkata, sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang i'tikaf, pada suatu malam saya datang mendekatinya. Ketika selesai saya berbicara dengan beliau, kemudian saya bangkit untuk kembali. Beliau lantas bangkit mengantarkan saya. Di situ ada dua orang sahabat Ansar yang berjalan. Ketika dua sahabat itu melihat Nabi SAW, mereka mempercepatkan jalannya. Maka Nabi SAW bersabda, waspadalah, sesungguhnya ini adalah Safiyah binti Huyay. Kemudian mereka berkata, Maha suci Allah, wahai Rasulullah. Beliau lantas bersabda, sesungguhnya syaitan itu berjalan di badan anak Adam, yakni manusia, bersama dengan jalannya darah. Oleh kerana itu aku khawatir kalau syaitan itu menyusupkan kejahatannya ke dalam hatimu atau ia mengatakan sesuatu. Riwayat Bukhari dan Muslim. Naam, ada beberapa hikmah pengajaran yang perlu kita ambil daripada hadis ini. Hadis diriwayatkan oleh Siti Safiyah binti Huyay bin Akhtab, Ummul Mukminin, isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isteri baginda Rasul digelari sebagai ibu kepada orang-orang beriman. Yang memberi gelaran ini adalah Allah dalam Al-Quran. An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Dan istri-istri Nabi itu ibu kepada orang-orang yang beriman. Sehingga para sahabat bila memanggil kepada istri-istri baginda Rasulullah Ummul Mukminin. Ummul Mukminin. Salah seorang daripada mereka adalah Safiyah binti Huyay. Katanya, satu hari baginda Rasulullah beriktikaf. Tentunya iktikaf di masjid, kadar iktikaf hatta sesaat. Oleh sebab itu, seorang bila masuk masjid, pastikan dia niat iktikaf. Pastikan dia niat iktikaf. Nawaitu al-iktikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Selama mana dia duduk di masjid, maka dikira sebagai iktikaf. Fa'ataituhu azuruhu laylan. Maka saya mendatangi baginda Rasulullah dan menziarahi di waktu malam. Bermakna Siti Safiyah menziarahi Rasulullah di masjid. Padahal rumah jaraknya pun dekat. Antara rumah atau bilik Siti Safiyah dengan Masjid Nabawi. Menziarahi baginda Rasulullah, fahaddastuhu, saya berbicara dengannya. Tidak dijelaskan apa pembicaraannya, namun dalam hal ini orang yang beriktikaf boleh berbual-bual, boleh bercakap-cakap, bukan membatalkan iktikaf pada perbualan dan percakapan. Hanya pastikan percakapan itu percakapan yang baik atau percakapan yang tidak mengundang dosa. Fahaddastuhu, maka saya sembang-sembang dengan baginda Rasulullah. Dengan kata lain, Siti Safiyah juga masuk ke tempat masjid situ juga beriktikaf. Tidak mungkin kalau dia masuk ke masjid dalam keadaan uzur yang tak boleh beriktikaf. Dengan demikian, iktikaf itu sunnah bagi laki-laki dan juga bagi perempuan. Fahaddastuhu thumma qumtu li'anqaliba. Bermakna Nabi ini iktikafnya lama di masjid. Kemudian saya ingin balik. Daripada menemani Nabi dan sembang dengan Nabi di masjid di waktu malam, maka dia ingin balik. Dalam hal ini juga dianjurkan seseorang di waktu malam bila balik daripada kerja untuk tidak langsung tidur. Kalau orang rumahnya masih ada, sembang-sembang dulu.
Sembang-sembang ini atau komunikasi ini yang mengharmonikan hubungan suami istri. Walihada dalam hadits ada disebutkan kalau Rasulullah tidak suka sembang-sembang di waktu malam kecuali hal yang dakwah atau mengenai jihad atau sembang-sembang dengan istrinya. Kalau dengan kawan-kawannya banyak di waktu siang atau pagi. Zaman kita sekarang kedai kopi ramai malam. Kadang-kadang kedai kopi 24 jam. Dan macam-macam slogan kedai kopi. Alhasil. Kemudian katanya saya ingin kembali. Ini tak komplain kedai kopi ya, jangan marah orang yang punya kedai kopi. Fahaddastuhu thumma qumtu li anqalibah. Saya ingin balik. Faqama ma'i li yaqlibani. Maka Nabi bangun juga bersama dengan saya untuk menemani saya balik ke rumah. Di sini lelaki bertanggung jawab untuk menjaga keamanan, keselamatan istrinya. Ini kan Siti Sofia nak balik daripada masjid, nak balik rumah. Kalau balik sendiri waktu malam, apa-apa mungkin berlaku. Tapi kalau dipikir-pikir kan, masa itu antara masjid Nabi dengan bilik di Siti Sofia itu kan satu kawasan situ saja. Itu kan hanya keluar daripada masjid sedikit saja untuk menghantarkan ke rumah Siti Sofia. Yakni jarak antara masjid dengan bilik Siti Sofia itu tidak jauh. Yang kedua, ini kan kaum muslimin ada di situ semua, artinya rumah-rumah sekeliling rumah kaum muslimin, artinya keamanan itu boleh dikata terjamin. Tapi Nabi tetap menemani Siti Sofia yang hanya beberapa langkah kaki nak balik ke rumahnya ditemani oleh Nabi supaya kita belajar memerhati kepada keselamatan kita punya ahli keluarga. Yang perempuan khususnya. Tapi zaman kita sekarang kan pukul 1 malam perempuan driving sendiri kan. Ya alhamdulillah masih aman lahnya. Tapi tetap ianya adalah menjadi satu tanggung jawab kepada laki-laki. Bila ingin keluar di waktu malam, pastikan keluar di waktu malam. Tahu perjalanannya macam mana. Ada menjaga kehormatan, keselamatan keluarga. Baginda Rasulullah menemani sampai ke rumahnya, berselisih dengan 2 orang Ansar. Maka 2 orang Ansar melihat Nabi berjalan dengan seorang perempuan, maka orang-orang Ansar itu mempercepat langkah kakinya, tak mahu mengganggu privasi Nabi bersama dengan istrinya. Jadi kalau orang jalan bersama dengan keluarganya, jaga privasinya. Jangan minta gambar sama dia. Jangan minta tanda tangan. Kalau dia orang yang ada kedudukan apa semua, ketayang dengan keluarga itu, biarkan habiskan masa dengan keluarga. Menjaga privasi. Ini sahabat Nabi, dia jaga privasinya dia jauh. Tapi dipanggil Nabi, ya fulan, panggil dua-dua. Ala rislikuma. Tunggu sekejap. Katanya innaha Sofiyah. Ini perempuan yang jalan dengan saya, istri saya Sofiyah. Dalam hal ini bukanlah Nabi bertujuan untuk memperkenalkan istrinya kepada bukan muharimnya. Untuk apa akan diperkenalkan istri Nabi kepada 2 sahabat Nabi itu kan? Apa tujuannya memperkenalkan istri kepada orang yang tak ada kaitan sama sekali? Ya kan? Kita kalau jumpa dengan kawan, kita dengan family, kawan kita laki-laki, tak perlu untuk diberitahu kepada kawan kita. Ini kawan ini namanya fulan-fulan nanti kita jangan kata untuk apa kenalkan istri kepada laki-laki tak ada kaitan pun. Nak kenalkan dia ke istri kepada lelaki itu atau nak kenalkan lelaki itu kepada istri untuk apa? Yang kawan siapa? Kan kita dengan dia.
Kecuali kalau dia datang dengan istrinya, biarlah istri dengan istri, laki dengan laki. Kolot macam tu, Beb. Bukan kolot, nak jaga adab. Adakah kita akan boleh berkenalan dengan semua perempuan dan open macam tu? Tidak, kan diperintahkan menjaga jarak antara laki dengan perempuan. Faham tom? Kita kenapa dalam Al-Quran tak ada nama perempuan disebut dengan jelas kecuali Maryam? Tak ada. Walaupun kisah perempuan ada beberapa kisah. Istri Firaun dikisahkan oleh Allah dalam Quran, tak disebut nama. Istri Imran, ibunya Siti Maryam, dikisahkan oleh Allah dalam Quran, tak disebut nama. Ibu Nabi Musa disebutkan dalam Quran, tak disebut nama. Perempuan yang di istana yang jadi fitnah kepada Nabi Yusuf diceritakan dalam Quran, tak sebut nama. Mana ada Quran disebut nama? Zaid dikahwinkan dengan Zainab dalam Quran, tak disebut nama. Tak ada nama perempuan dalam Quran. Bahkan nama surat dalam Quran yang ada nama dengan nama perempuan hanya satu saja, Maryam. Yang lainnya tak ada. La surat Khadijah, wala surat Aisyah, wala surat Fatimah, tak ada. Wala surat Asia. Kita tahu nama istri Fir'aun Asia dalam hadis. Apa sebab? Kenapa Maryam disebut, yang lain tak disebut? Katanya nama perempuan ini, karena perempuan ini mesti dijaga, namanya pun dijaga daripada dikenalkan oleh orang-orang lain kecuali yang memang sama-sama perempuan atau family. Maryam disebut karena namanya ada kaitan dengan nazar ibunya. Namanya disebut untuk menjaga Nabi Isa sebagai keturunan kepada Siti Maryam. Sehingga nasab Nabi Isa dinisbahkan kepada ibunya karena lahir tanpa ayah. Dan dengan demikian, Nabi ketika mengatakan ini istri saya, bukan ingin memperkenalkan, tetapi ingin memberitahukan supaya jangan keliru dua orang ini kalau perempuan yang berjalan dengan Nabi itu istrinya. Jadi Nabi risau, syak wasangka, buruk sangka dapat orang. Maka sahabat mengatakan subhanallah, dalam riwayat yang lain, a'alaika ya Rasulullah, katanya Rasulullah, takkanlah aku nak buruk sangka kepada engkau, kau jalan dengan perempuan lain. Mana mungkin kami akan berpikir seperti itu kepada Nabi, kepada Rasul. Nabi bersabda, inna syaitan yajri min ibni Adam majra'al dam, wa inni khasyitu an yagdhifa fi qulubikuma syarra. Sesungguhnya syaitan itu akan mengalir pada tubuh badan anak-anak Adam umpama aliran darah. Saya risau dia bisik kepada kamu sesuatu yang tak betul, nanti kamu terpengaruh dengan bisikan syaitan. Terlepas daripada maksud syaitan mengalir dalam tubuh badan seperti umpama aliran darah, adakah syaitan masuk ke dalam intinya adalah yang ingin diberitahukan oleh Nabi, syaitan memiliki cara untuk mengganggu, membisik kepada manusia daripada dalaman hatinya untuk memiliki prasangka buruk kepada orang lain. Faham dong? Jadi Nabi menutup perkara itu berlaku. Jadi beritahu, ini istri saya Sofia. Katanya sahabat, ya Rasulullah, karena aku bersangka kepada engkau. Kata Nabi, aku risau, kau balik ke rumah nanti syaitan bisik-bisik. Tadi perempuan dengan Nabi itu siapa ya? Takkan istri Nabi keluar malam-malam. Takkan syaitan kacau. Ya kan, macam mana banyak zaman kita sekarang. Nampak orang, tak apa ya, sudah. Ini khasyidu an yughdifa fi qulubikuma syarra. Qra'. وبه له قال حدثنا عن أبي الفضل عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم حنين فلزمت أنا وأبو سفيان ابن الحارث ابن عبد المطلب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فلم نفارقه ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على بغلة
له بيضاء فلما التقى المسلمون والمشركون ولا المسلمون مدبرين فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يركض بغلته قبل الكفار وأنا آخذ بلجام بغلة رسول الله صلى الله عليه وسلم أكفها إرادة ألا تسرع وأبو سفيان آخذ بركاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي عباس نادي أصحاب السمورة قال العباس وكان رجلا صيتا فقلت بأعلى صوتي أين أصحاب السمورة فوالله لكأن أطفاتهم حين سمعوا الصوت أطفى البقر على أولادها فقالوا يا لبيك يا لبيك فاقتتلوا هم الكفار ودعوت في الأنصار يقولون يا معشر الأنصار يا معشر الأنصار ثم قصرت الدعوة على بني الحارث ابن خزرج فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على بغلته كالمتطاول عليها إلى قتالهم فقال هذا حين حمي الوتيس ثم أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خصاياته فرمى بهن وجوه الكفار ثم قال انهزموا ورب محمد فذهبت أنظر فإذا القتال على هيئته فيما أرى فوالله ما هو إلا أن رماهم بحصياته فما زلت أرى حدهم كليلا وأمرهم مدبرا رواه مسلم. Dari Abu al-Fadl Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu berkata, saya telah menyaksikan peperangan Hunain bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saya dan Abu Sufyan ibn Al-Harith ibn Abdul Muttalib tidak pernah berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengendarai keldainya yang putih. Ketika kaum muslimin telah berhadap dengan kaum musyrikin dan kaum muslimin terdesak mundur, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melompatkan keldainya ke arah orang-orang kafir, sedangkan saya sebagai pemegang kendali keldai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terpaksa menahannya dengan tujuan agar tidak terlalu cepat. Dan Abu Sufyan adalah sebagai pembawa bekal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai Abbas, panggillah sahabat-sahabat yang telah berbaiat di bawah pohon Samurah." Al-Abbas seseorang yang mempunyai suara lantang, memanggil dengan sekeras-kerasnya suara, "Di manakah para sahabat yang telah berbaiat di bawah pohon Samurah?" Demi Allah, ketika mereka mendengar suaraku, segera mereka menyambutnya sebagaimana lembu yang mendengarkan rintihan anaknya. Serta mereka menjawab, "Ya labbaika ya labbaika." Kemudian berperanglah mereka melawan orang-orang kafir, serta mereka memanggil sahabat Ansar di mana mereka berkata, "Ya ma'syaral Ansar, ya ma'syaral Ansar." Kemudian diserukan panggilan untuk Bani Al-Harith bin Al-Khazraj. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat jalannya peperangan dari atas keldainya sebagaimana layaknya orang yang memerhatikan jalannya peperangan. Beliau bersabda, "Ini adalah saat berkobarnya peperangan." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil beberapa kerikil dan dilemparkannya ke muka orang-orang kafir serta bersabda, "Demi Tuhan Muhammad, mundurlah wahai orang-orang kafir." Setelah itu tiba-tiba saya lihat peperangan itu mereda. Demi Allah, itu adalah kerana beliau melemparkan beberapa kerikil kepada orang-orang kafir, dan saya sentiasa melihat serangan mereka tidak berpengaruh apa-apa dan mereka terdesak mundur oleh Muslim. Aywa, kesimpulan daripada hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib yang hadir dalam peperangan Hunain. Peperangan Hunain berlaku pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peperangan Hunain awalnya kaum muslimin mengalami kekalahan. Kekalahan dialami oleh kaum muslimin disebabkan oleh kerana rasa bangga dengan jumlah yang ramai, merasa kuat tanpa dia melihat kekuatan yang sebenar ada kepada Allah. Id a'jabatkum kasratukum, ketika kamu merasa takjub dengan jumlah tentera yang ramai. Dahulu kita sikit boleh menang, kita kali ini banyak pasti menang. Maka bergantung kepada kekuatan. Maka ketika mereka bergantung kepada kekuatan yang ada pada mereka, maka berlakulah kekalahan kepada kaum muslimin, di mana kaum muslimin lari bertempiaran. Dalam keadaan lari bertempiaran, didapati Rasulullah maju ke hadapan dengan baghalnya berwarna putih bersama dengan Abbas yang memegang kendali baghal Rasulullah,
dan juga Abu Sufyan yang berada di samping Rasulullah. Katanya, aku dapati Rasulullah menghentakkan kedua kakinya kepada perut Baghal untuk maju ke hadapan. Sementara Abbas menarik kendali supaya Baghal itu tidak maju. Dan Abu Sufyan tahan kaki Nabi supaya tak hentakkan kepada Baghal untuk maju. Jadi Nabi hentakkan kepada Baghal maju, Abbas tarik ini kendali supaya tak maju, Abu Sufyan tarik kaki Nabi supaya tak hentakkan. Ianya adalah keberanian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau mengatakan anan nabiyyu la kadhib wa ana ibnu Abdul Muttalib. Saya ini nabi, bukan pendusta. Saya keturunan Abdul Muttalib yang pemberani. Ada maju ke depan. Abbas tarik supaya tak maju, sebab ini orang dalam keadaan kacau balau, kaum muslimin lari. Nabi maju ke hadapan. Dan tidak ada dalam kamus Nabi itu lari dari perang, tak ada, maju ke depan. Kata baginda Rasulullah, Abbas, panggil itu sahabat-sahabat yang lari. Abbas suaranya lantang. Katanya, wahai yang hadir dalam bai'ah, wahai Ansar, wahai fulan, wahai fulan. Suara Abbas itu memanggil kepada mereka panggilan yang diarahkan oleh Nabi. Kesan arahan Nabi kepada Abbas untuk memanggil menyentuh hati dan perasaan yang dipanggil, sehingga mereka semua terhenti daripada lari dan kembali mengatur saf dan melawan kepada kaum musyrikin yang akhirnya mereka menang dalam peperangan tersebut. Siapa yang panggil? Abbas. Tapi Abbas panggil bukan sendiri. Ada yang suruh. Suara panggilan itu karena yang menyuruh berkesan. Faham dong? Walihada dalam tindakan mereka itu tidak bertindak kecuali dengan arahan. Imma daripada Rasul atau mereka mengambil petunjuk daripada ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Nabi Musa alaihissalam diperintahkan untuk pukul laut supaya terbelah. Maka terbelahlah lautan itu. Siapa yang suruh pukul? Allah Subhanahu wa taala. Apakah alat yang bukan terpukul? Pukul kepada laut berbelah. Selepas sudah menyeberangi lautan, Nabi Musa akan pukul balik. Apa sebab? Firaun kejar. Dan sudah nampak. Nabi Musa berharap agar supaya dipukul balik, ini tertutup air, Firaun tidak sampai. Ketika ingin pukul dengan sendirinya, Allah berfirman, "Fatrukil bahra rahwan." Tunggu dulu. Biarkan. Masa itu laut terbelah, aku yang suruh engkau pukul itu lautan. Ketika ingin disatukan balik, tunggu arahan juga daripada aku. Jangan dengan dirimu sendiri. Fatrukil bahra rahwan. Biarkan itu lautan terbelah dulu. Innahum jundum mughraqun. Mereka akan tenggelamkan semuanya, tapi bukan dengan engkau. Bukan dengan pukulan tongkat kepada lautan karena engkau meninggikan. Tunggu arahan daripada aku. Dah masuk semua Fir'aun, dah sampai tentera yang the last one di belakang. Masuk dalam lautan, sekarang pukul. Semua tenggelam. Dalam pukulan itu menunggu isyarat dari yang maha kuasa subhanahu wa ta'ala. Wahakata sahabah ada istislam kamil. Yani istislam ini pasrah kepada baginda Rasulullah SAW. Apa yang disuruh dibuat. Wa ma'atakumur rasul fakhudhuh. Dengan arahan itulah semua kembali. Dan akhirnya peperangan dimenangi oleh kaum al-muslimin. Siapa yang menjadi sebab kemenangan itu? Panggilan Rasulullah. Jadi kalau beliau yang manggil itu mesti ada kejayaan, mesti ada kebaikan. Kita punya zaman ada macam-macam panggilan. Syaitan panggil, kufar panggil, iblis pun panggil, Rasulullah panggil. Pewaris-pewaris Rasulullah panggil. Faham dong? Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Wahai Tuhan kami mendengar ada orang yang memanggil untuk kami beriman. Siapa lagi yang memanggil kepada kita untuk beriman selain daripada Rasulullah? Dia yang ajak kita untuk beriman melalui lisan daripada orang-orang yang meneruskan perjuangan beliau.
Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan senantiasa istiqamah untuk menerima panggilan baginda Rasulullah untuk melakukan ketaatan dan meninggalkan maksiat, untuk kita dipanggil oleh beliau di sana nanti. Beliau di sini sudah panggil kepada kita untuk mendengar apa panggilannya. Nanti di sana mudah-mudahan kita pun dengar panggilan juga daripada beliau untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Yang merespon panggilannya di sini akan mendengar panggilannya di sana untuk bersama-sama dengan beliau. Amin, amin, amin ya mujibas sa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab InsyaAllah akan khatamkan nih sahib Riyadhus Shalihin. InsyaAllah sebelum Ramadan kita usahakan seboleh mungkin kita khatamkan sedikit saja nih. Qira. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mahiyat Tasawuf wa Simat Ahli. Kitab Mahiyat Tasawuf wa Simat Ahli. Karangan Al-Allama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Qala al-musannif Al-Allama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Maka surat 82, ciri ke-10. Imam Al-Ghazali menjelaskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin, setiap hati tidak akan kosong dan sepi daripada perasaan cinta, sama ada ia dipenuhi dengan cinta terhadap dunia atau cinta terhadap Allah. Ia ibarat udara dan air dalam sebuah bekas. Semakin air bertambah di dalamnya, semakin banyak udara akan keluar dari bekas itu. Ia tidak akan dapat kumpul bersama di dalamnya. Beliau mengulas lagi, sesungguhnya cinta kepada Allah merupakan maqam, yakni tahap yang tertinggi. Ia merupakan puncak teratas dalam senarai tahap seorang hamba. Segala maqam selepasnya ialah hasil daripadanya. Selepas rindu, al-uns, reba dan seumpamanya, manakala segala maqam sebelumnya adalah muqaddimah, yakni pembukaan baginya, seperti taubat, sabar, zuhud dan seumpamanya. Beliau turut berkata, perkara pertama yang perlu kita sedari ialah perasaan cinta itu tidak mungkin terhasil tanpa pengetahuan dan perkenalan. Apabila seseorang mengetahui dan mengenali sesuatu dan dia suka terhadapnya, ia dinamakan cinta. Cinta merupakan kecenderungan perasaan seseorang terhadap sesuatu. Apabila perasaan tersebut menjadi semakin kuat dan utuh, ia dinamakan ishq ataupun asyiq. Beliau menambah lagi, Nabi SAW telah menggelarkan solat sebagai penyejuk mata dan menjadikannya perkara yang paling dicintainya. Walhal solat merupakan sesuatu yang abstrak dan tidak dapat dicapai oleh panca indera manusia. Namun begitu, ia dapat dicapai oleh diri yang keenam, iaitu mata hati. Oleh itu tidak hairanlah bagaimana solat itu dapat menghasilkan kelazatan hati, kerana hati dapat mengesan perkara yang mulia dan kelazatan hati itu lebih dirasai. Allahu a'lam. Minggu depan kita khatamkan kitab ini insyaAllah. Kali sikit lagi kita khatamkan kitab ini insyaAllah minggu hadapan. Berbicara tentang cinta kepada Allah dan juga mendahulukan Allah daripada apa yang kita cintai. Saya ingat saya sudah pernah bahaskan berkenaan dengan cinta tabi'i dan cinta taklifi. Cinta secara semula jadi dan cinta yang menjadi satu taklif. Cinta semula jadi adalah cinta yang ada kepada seseorang. Cinta kepada dirinya, cinta kepada hartanya, cinta kepada anaknya, cinta kepada istrinya, cinta kepada suaminya, cinta kepada orang tuanya. Itu semua daripada cinta-cinta tabi'i. Oleh hada dalam Al-Quranul Karim dikatakan la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. La tajidu qauman yuwadduna man haddallaha wa rasulah. Apanya yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulah walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulah. Kamu tak akan jumpa orang-orang beriman kepada Allah dan hari akhirat mencintai orang-orang yang memusuhi Allah, walaupun orang-orang itu adalah
ayah mereka, walaupun anak mereka, walaupun saudara mereka, walaupun keluarga mereka. Yakni terputus hubungan cinta kepada keluarga yang kufur kepada Allah, sehingga kita tidak boleh mendahulukan perasaan cinta kita kepada mereka yang kufur kepada Allah, lalu mengorbankan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. At-tasawuf adalah mendahulukan cinta kita kepada Allah berbandingkan kepada sesiapapun, termasuk daripada ahli keluarga kita sendiri. Walau kanu aba'ahum, au abna'ahum, au ikhwanahum, au ashiratahum. Orang-orang yang mendahulukan Allah berbandingkan anaknya, ayahnya, keluarganya, ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum biruhin minhu. Mereka itu adalah yang dicatat dalam hatinya iman dan dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ruh minhu, yakni petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Wa adkhilhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Hada berkenaan dengan ciri yang ke-10 daripada tasawuf, mendahulukan kecintaan kepada Allah berbandingkan kepada dunia kita. Oleh hal kata ba'dul mereka mengatakan nyawa ini murah kalau ia dikorbankan di jalan Allah. Nyawa ini murah kalau ianya dikorbankan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata siapa namanya? Khubayb ibn Adi. Khubayb ibn Adi dibawa pergi ke mana? Pergi ke luar tanah haram untuk dipancung, untuk dibunuh. Kemudian dia sholat 2 rakaat, kemudian setelah diikat ingin dihukum, katanya dia kata, aku tak peduli walaupun tubuh badan aku ini cincang, dibuat apapun kepada tulang-tulang aku, yang penting mati di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Mau dicincang, mau di sakiti satu-satu, yang penting di jalan Allah Subhanahu wa taala. Artinya nyawa ini rakhis, murah kalau dikorbankan di jalan Allah. Wallahu taala alam bissawab. Ada banyak kah? Wis 13. Ayo kita ada 10 menit ini. Bagaimana hukum istri yang bercerai? Hidup dalam tempoh iddahnya. Adakah dia boleh tetap tinggal bersama bekas suaminya atau perlu berpisah? Jika dalam tempoh iddah 3 bulan atau 3 kali suci, tidak tahu bahwa istri sedang mengandung daripada bekas suaminya, adakah hukum iddah tetap 3 kali suci atau perlu menunggu sehingga bayi lahir? Mohon penjelasan. Wa ulatul ahmali ajaluhunna hatta yada'na hamlahun. Iddahnya orang mengandung sampai melahirkan. Kalau cepat-cepat, kalau lambat-lambat. Wa ulatul ahmali ajaluhunna hatta yada'na hamlahunna. Itu iddahnya orang mengandung. Adapun istri yang diceraikan, ya mesti berada di rumah suaminya, tak boleh keluar. Saya ingat soal ini sudah pernah disoal sebelum ini. Istri yang diceraikan, cerainya cerai rujuk, tak boleh keluar daripada rumah suami yang menceraikan. Tujuannya adalah supaya mereka masih tetap boleh bertemu. Tujuan bertemu untuk menyedarkan masing-masing dan insaf sehingga boleh rujuk. Adakah kalau bersama tanpa melafazkan boleh dikatakan rujuk atau tidak? Khilaf antara fuqaha. Tapi tujuan istri yang dicerai tak boleh keluar daripada rumah suaminya supaya masing-masing insaf. Supaya masing-masing dah reda, dah tak marah lagi, sehari, 2 hari, 3 hari, tengoklah dia termasuk daripada orang yang iddahnya itu al-huyyad, orang-orang yang ada haid atau yang bukan. Kalau yang sudah menopause tak ada haid, iddahnya 3 bulan. Kalau masih ada haid, 3 kali suci. Dengan demikian tak boleh keluar.
dengan tujuan supaya mereka sadar dan boleh balik, sebab Islam lebih menjaga hubungan perkahwinan itu tanpa perceraian berbandingkan berakhir dengan perceraian. Ada berkenaan dengan istri yang diceraikan oleh suaminya. Apakah punca atau sebab yang mencetuskan pemahaman bahwa Al-Quran itu makhluk? Adakah dengan mengatakan Al-Quran itu makhluk akan menyebabkan seorang jatuh syirik? Puncanya adalah, kalau pada hakikatnya punca Quran syirik atau Quran makhluk atau bukan makhluk, isu itu adalah isu khilaf pendapat, cuma dijadikan bola bagi penguasa yang ingin berkuasa. Awalnya perbezaan pendapat. Tetapi kalau ianya menjadi satu bola bagi penguasa untuk kekal di kekuasaannya dan ingin mengetahui siapa yang sokong penguasa dan siapa yang anti, maka dijadikan ini jadi isu politik, jadi isu kuasa. Walaupun yang berkuasa waktu tak berkepentingan pun, kata makhluk bukan makhluk, I don't care. Aku nak tahu siapa musuh aku dan siapa kawan aku. Itu sejarah panjangnya, begitulah kesimpulannya. Perbezaannya adalah Quran itu dalam ahli sunnah wal jamaah, perbezaan dalam memahami sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala, kaunuhu mutakalliman. Allah itu mutakallim, yang maha berbicara. Tapi tentunya berbicara Allah tidak sama dengan manusia. Manusia berbicara, ada bahasa, ada huruf, ada suara. Burung berbicara, ada bahasanya. Sebuah makhluk yang mempunyai komunikasi satu dengan yang lain ada caranya. Malaikat berbicara, jin berbicara. Jadi nak kata Allah subhanahu wa ta'ala maha berbicara itu bagaimana? Adakah sama dengan manusia? Tidak. Nah, sekarang firman Allah subhanahu wa ta'ala itu Quranul Karim, kita baca Bismillahirrahmanirrahim, ada huruf. Adakah Allah itu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim? Kalau mengucap seperti itu berarti sama dengan manusia ucapannya. Maka dikatakan bahwasanya Al-Quran kalamullah. Quran itu kalamnya Allah, cerminan daripada sifatnya Allah yang maha berfirman. Oleh karena sifat Allah tak sama dengan makhluk, maka pembicaraan dan firman Allah tidak sama dengan makhluk. Itu sebab Quran dikatakan kalamullah, bukan makhluk. Kalau dikatakan makhluk, Quran makhluk, berarti ada unsur makhluk pada firman Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ketika ada kematian, seringkali orang berebut untuk membawa jenazah. Boleh Habib jelaskan kelebihan perbuatan tersebut? Bilakah waktu yang dituntut untuk mengambil bahagian membawa jenazah? Adakah hanya selepas salat jenazah ketika dibawa ke kubur sahaja? Jika jenazah dibawa dari hospital ke rumah, adakah digalakkan untuk beramai-ramai membawa jenazah tersebut? Juga secara umumnya orang yang menghadiri salat jenazah akan diberi pahala oleh Allah 1 qirat. Kalau menghantarkannya sampai ke kubur, maka akan diberi 2 qirat. 1 qirat umpama gunung Uhud. Kata baginda Rasulullah seperti itu. Jadi yang diberitahu qirat dan sebesar gunung Uhud. Apa itu? Allahu a'lam. Hanya diberi gambaran seperti itu oleh Nabi. Hakikatnya macam mana? Ya, mudah-mudahan kita tengok nanti di akhirat di surga. Bagi orang yang dia menghantarkan jenazah sampai ke kubur. Adapun membawa jenazah, digalakkan yang membawa adalah ahli keluarganya. Menjadi perbezaan berapa ramai yang membawa jenazah. Di dalam kita mengangkat jenazah, hendaklah beradab dan bersopan. Bukan berebut yang bersesak yang boleh menyebabkan goyangnya itu keranda. Karena yang ada di dalam dijaga ketika dibawa supaya tidak apa-apa berlaku dalam
berebutnya orang-orang yang ingin membawanya. Dalam membawa keranda terdapat perbezaan ulama mana yang lebih afdal, sebelum solat atau sebelum solat. Dikatakan bahwasanya membawa jenazah untuk khurujan minal khilaf, terlepas daripada khilaf pendapat ulama yang mengatakan bahwa dalam hadis itu dikatakan orang yang dia memandikan jenazah maka hendaklah dia mandi. Di sini menjadi perbezaan, adakah bermakna jenazah itu najis sehingga diperintahkan untuk mandi atau tidak. Dalam mazhab Imam Syafi'i, jenazah tidak najis karena diciptakan oleh Allah daripada air mani yang juga tidak najis. Namun pendapat yang lain mengatakan jenazah ini adalah najis. Maka kalau dia membawa jenazah, dia membawa benda yang najis. Kalau membawa yang najis, sementara orang yang membawa dan memandikan diperintahkan untuk mandi atau berwudu, maka sebahagian khuruj daripada khilaf, keluar daripada khilaf, tak mahu membawa jenazah sebelum disolatkan karena khawatir dia termasuk daripada orang yang kena wudu balik atau mandi. Makanya mereka sebagian membawa selepas disolatkan. Karena kalau selepas solat dia dah selesai solat, kalau batal wudu pun juga tak perlu lagi nak solat balik. Jadi yang ahwat, yang pendapat mengambil pendapat yang bahwasanya menjaga wudu sebelum membawa jenazah, maka mereka akan mengambil membawa jenazah selepas disolatkan. Pendapat yang kedua tidak mengapa membawa jenazah sebelum solatkan atau setelah disolatkan. Mana yang lebih afdal, mana yang kita boleh berpeluang. Jika seseorang tersangkut dalam kesesakan lalu lintas yang menyebabkan tidak berkesempatan untuk menunaikan salat, sedangkan hampir kehabisan waktu salat, apakah yang perlu dilakukan? Adakah perlu untuk salat hormat waktu? Mohon pencerahan daripada Habib. Kita bila dalam kesesakan, tentunya berusaha seboleh mungkin untuk mengetepikan kereta untuk singgah di mana-mana tempat supaya boleh untuk melakukan salat. Semaksimum mungkin kena berusaha. Walaupun berada dalam keadaan sesak, kalau boleh singgah di kedai, boleh singgah di restoran, boleh singgah di mana tempat yang kita boleh singgah. Tetapi kalau nak singgah pun juga tak ada, kita dekat-dekat highway. Lah boleh pergi ke kedai, wala R&R, wala apa. Nak pergi berwudu tak ada air. Macam mana? Ya, kalau dah tak ada sampai kepada peringkat la wudu, wala tayammum, wala apa-apa, tak boleh bergerak. Ya, kita selalu hormat waktu seperti mana kita berada di pesawat. Tidak ada dua alat bersuci, air ataupun debu. Nanti diqadha. Yang keempat terakhir, pukul 11, kalau sudah cukup dah. Kita sambung soalan ini yang kelima, 6, kita ada 13 sampai soalan 13. Disampaikan pada minggu hadapan, yang bertanya harap hadir. Jangan tak hadir, nanti kalau bertanya tak hadir, nanti jawabannya tak sampai. Mohon maaf tak dapat menjawab secara keseluruhan. Nanti minggu depan akan dijawab oleh daripada soalan yang kelima. Urus dia nanti ingatkan kepada saya insyaallah. Jazakumullah khairan katsira. Fadhal khatam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa lana wa khalabat lana fi dinina ma'al qudri wa zawalaka, Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhir ya ulama, na'la bil khair wa nadfa kulla syar. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر رضاك منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن يأتنا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى
من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه الناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحبه المصابه الغرام اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن رواتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سول بالمصطفى الرسول نرضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدادة شيخ صحبي والحمد لله في البدء والتناهي. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك بسم الله الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا السميع العليم واكتب علينا انك التواب الرحيم واكتب لنا بحسن الخاتمه ولا تكتب علينا بسوء الخاتمه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله الحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم. جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله